ma, sela, ka mu thei jiuvin, hung khom ho jouse, hihen lang ahilou le, khosunga nungah chai nom ho, hihen lang ahilou le, nu pa, lai na, nung pan, nung lahpi ho jouse chunga, area KKL min kipa thu kan phong in, ahi jongle, tuni nikho hi, min bol thei nei pon, area KKL min a pan ilah na thei chan, chan hi ahi in. Hiti ho area KKL in jong phone pan phone ka tin. Hiche hi, koi sot thei talou jin, phat hi hung kino thei vei ta jin. General Headquarter te hon jong phat aman jin. Amahon phat hin mang, amahon an man chai teng ule, Siola, Upa Laithang in vailhahna khat eiman pi ding tin chu, phat chai nau tante. Hijongle, vangset thu chang hijongle, vui sot lou hela, lung hi, lung sa hi mu jiuvin, masapen, Pathen koma kipa thu seiuvin. Tuna lang kalsung, leadership session hin lang, minu mipa, nungah gollhang, ahilou le, KKL block, Tuila block hin lang, Haopi block hin lang, dida police ho hung le, hung kalsung jouse, KKL headquarter min kipa thu kan seiyin, tua le alung hi, tua hi pu diu hin, hospital a pu diu, postmortem gei bol ding kiti hin na, FIR bol ding hi chu, anung le ama hi disaster khat jeh a chu thi jeh a chu, chu hung in tin chu, tua hi kivaihom dan kan sei hi chu, phat sot lou in tuin keiho jong phone kan pu nge tin chu, phat chai nai tante. Chubon hi ma hi jongle, hi dinga, abana dinga, damsel a, iman keu ding chu ding le, Pathen in, chuina hahsatna thina chu hi jongle, chuchan in tina ho, kipa thu seina le, mama na ding, tina ta, mang kate, pa than mang e. Ngailut le hepina dimset ka Pau Pathen, tuni nikho hi, mihem te a dinga Pakai thi ding kiti hi keiho dinga, hahsapen gel hahsapen hi jongle. Tunin ka sopipa mama in, ka tutit nikho le nalai tah in hin sah le langa sopi na nau te hon sini te. Tonsot gam ka lhun teng ule, thi kit louna nomtah a chen ding mun, mun nei sempeh jong na min ka tung bang ka Pa. Tuni khon na min sung mite ho jouse, chulai kipang ho jouse jong tunin Pakai hiche. Nangma kom ka tha gel lou nei ka lungmonna Lhagao Theng chun Pakai tina deisah na insung mite ho. Lungleng vai a hin koma ho Pakai ahilou le. Thina chunga mihem ima ka bol thei talou Pakai. Nangma ka ngaicha Theng thangvah pumin Pakai Jesu Christa mina nahenga ka tao u ahi.